Январ медводдза лунсянь Комиын вынсьӧдісны гортса пемӧсъяс видзан выль корӧмъяс. Сідз, оз позь видзны кань да понӧс подъезд либӧ подвалын, керкаын олысьяскӧд сёрнитчытӧг. Быд пемӧс колӧ чипируйтны либӧ маркируйтны, а дом либӧ намордниктӧг оз позь весиг петны карӧ. Тайӧ оланпаслӧн сӧмын ӧткымын корӧм. Паськыдджыка та йылысь водзӧ миян сюжетын. Николай Спичак куим во мӧвпаліс пон йылысь, тӧдмаліс дзик ставсӧ, мый вермас сылы отсавны нёль кока ёрт видзӧмын. Торйӧн нин кыдзи видзны уличын гуляйтысь понъясӧс пурӧмысь. Собаки на самовыгуле, агрессивные, да, регулярно. Понъяс зэв скӧрӧсь паныдасьлӧны, тшӧкыда овлӧ, мый уськӧдчӧны, кор ми гуляйтам. Колӧ кутны ассьым понмӧс, но пӧрӧдаыс уна сикас эм. И вермасны воча тшӧтш уськӧдчыны, и помасяс лёка ставыс. Выль корӧмъяс серти гуляйтны позьӧ сӧмын домповод да намордникӧн. Сӧмын сикт либӧ кар сайын позьӧ сетны понлы вӧля. Весиг приютын олысь понъяс петӧны уличӧ поводок да намордникӧн. Волонтёръяс вежоннас кыкысь гуляйтӧны нёль кокаяскӧд. А приютӧ веськалӧны буретш сійӧ понъяс, кодъяс пышйисны кӧзяинысь. Гуляют самовыгульные хозяйские собаки, так что чем жестче будет закон по отношению к ним, естественно, тем будет лучше. Уна пон шӧйтӧ уличьясӧд, а ӧд налӧн эм кӧзяинъяс. Но оз видзӧдны понъяс бӧрся, лэдзӧны гуляйтны уличӧ. Чайта да, оланпас чорзьӧдас кывкутӧм. Мед йӧзыс гӧгӧрвоисны, мый понъяс бӧрся колӧ видзӧдны. Ӧнісянь быд гортса пемӧсӧс колӧ пасйыны да маркируйтны. Пышъяс кӧ, аддзыны лоӧ кокньыдджык. А нӧшта кӧсъян кӧ босьтны понӧс, медводз ковмас юӧртны та йылысь уна патера керкаын став олысьсӧ. Если мы берём там любые породы собак, крупные, да, вот. Ыджыд пӧрӧда понӧс кӧ кӧсъян босьтны, ковмас согласуйтны олысьяскӧд. Ӧд овлӧ, мый ӧтик керкаын олӧ ӧтпырйӧ некымын пон, и ставныс увтӧны либӧ керка йӧрын гуляйтӧны, а тайӧ зэв сьӧкыд мукӧдыслы. Кывкуттӧм кӧзяинъяслы ковмас вештыны штрап, сылӧн ыдждаыс тавосянь содіс.